Wow, ada boneka guguk. Wow, ada boneka guguk. Boneka guguk lagi apa itu? Kenapa lagi tiduran? Boneka guguk. Ayo, gimana suara guguk? Guguk, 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 guguk. Boneka guguk mau apa? Lagi ngobrol sama siapa? Lagi ngobrol sama siapa? Oh, lagi ngobrol sama boneka Putri. Oh, iya, saya lagi ngobrol sama boneka Putri. Emang mau nanya apa? Oh, tuh nanya apa katanya? Dek, dek, katanya nanya apa, dek? Nanya apa nih? Boneka Putri mau nanya apa ke Dedek? Mau. Dedek, Dedek lagi apa, Dedek? Dedek lagi apa, Dedek? Hah? Apa? Kenapa? Ada apa? Ada kecepet. Hati-hati dong. Hati-hati ya. Hati-hati sini. Sini masukin sini. Oh iya. Jangan kecepet sama kulkas ya. Iya, ntar sakit. Harus diobatin dong. Iya dong, hati-hati makanya ya. Iya, hati-hati ya Jia ya. Dede Jia hati-hati ya. Hati-hati. Iya dong, hati-hati ya. Kuk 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 kuk. Guguk kenapa guguk mulu? Guguk lapar apa? Oh lapar teman-teman. Guguknya lapar. Oh kenapa ditaekin guguknya? Katanya guguk pengen makan lapar. Oh ya udah taikin dulu aja taikin. Nih gimana naikin guguk? Guguk mau ditaikin. Oh guguk senang kalau ditaikin Jia ya. Iya. Oh iya mau dong aku juga mau naik. Mau ikut dong. Ikut pengen di depan. Ini aku pengen di depan duduknya. Duduknya pengen di depan. Oh, oh, ngeng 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 ngeng. Gak ada. Mau kemana itu? Mau kemana? Hmm? Mau jalan-jalan. Oh, teman-teman. Katanya Dede Jia mau jalan-jalan sama Putri cantik dan sama Guguk. Ayo gimana naiknya gimana? Maju dong, maju, maju, maju. Yuk guys. Wow. Mantap teman-teman. Mantap. Iya mantap. Gimana mantapnya? Mantapnya gimana? Mantap. Oh iya. Oh ya udah. Sekian dulu ya video dari kali ini dari saya ya teman-teman. Jangan lupa like, tekan tombol merah yaitu subscribe. Bye bye. Wassalam.